Helo, archiw enw i ac rwyf yn disgybl yn blwyddyn 7 yn Ysgol David Hughes. Rwyf yn mwynhau astudio Gwyddoniaeth yn fawr. Yr unedau gwaith rwyf wedi ei astudio yn blwyddyn 7 yw sgiliau, croeso i gwyddoniaeth a celloedd. Y mathau o waith ymarferol rwyf wedi wneud hyd yma yw mynd i paratoi sleid celloedd i nonyn, tyrru pengliniaid, egni asidau, mater a grymoedd. Dyma rydw yn ei fwynhau am y gwersi gwyddoniaeth. Sut mae organau y corff yn gweithio, gwahanol fathau o celloedd, gwneud yr arbrawf am pengliniaid yn tyrru. Helo, Iestyn yw fy enw ac rwyf yn disgybl yn flwyddyn 8 yn Ysgol David Hughes. Rwyf yn mwynhau astudio gwyddoniaeth yn fawr. Yr unedau gwaith rwyf wedi ei hastudio blwyddyn 8 yw tonau a'r system anadlu. A dyma fyddai yn astudio cyn diwedd blwyddyn. Yr atom, trydan, cadwyn a gwe fwyd a gwahanu sylweddau. Y mathau o waith ymarferol rwyf wedi wneud hyd yma yw adlewyrchiad ongl golau a dwysedd sgytls. Dyma rwyf yn ein fwyhau am gwersi gwyddoniaeth. Mae'n helpu i ddeall sut mae pethau'n digwydd. Mae'n helpu chi wneud synwyr o beth sydd o gwmpas a mae'n hwyl ac yn ddiddorol. Pam oeddwn yn blwyddyn 7, fe aethom ni am ymweliad addysgiadol i'r School of Ocean Science. Ymhorthaethwy a dyna nes i weld a fwynhau. Dwysedd yn effeithio cernt môr a toned yn y dŵr.